Dyma'r golygfa o lle dyn ni yn y cylch cyffyle. Dosbarth i'r ebolesu na adferch blwydd sydd yn sylw'r beirniad Mr Stephen Hayes. A dyma'r eboles sydd yn sefyll ar y brig ar hyn o bryd beth bynnag 867 Miss Laura Evans, Melai Shea Delight. Eboles coch ar y coesau gwynion. Ie, dwi'n cofio am ham mi yn giw ac y flwydd. Melai Cati, a mae hi'n debyg i'm ham. Wedi cael ei magu gen Mandy Jones, Rhyd y Maen, Dolgellau. Eboles bach dwt iawn. Cyntyn o fynd y fanna wrth gwrs fel maen nhw, ond taclus iawn, pen bychan plws gynnau. Ond yr awyrgylch fan hyn ddim yn plesio nhw i gyd. Ac un arall sydd yn edrych yn dda yn y cylch yma heddiw, di'r un sydd yn yr ail safle, Leithiol y Water Lily. Wrth y march Paddock Lorenzo, allan ar gaseg y Leithiol Lily of the Valleys. Mae hon wedi ei chynhyrchu ar gyfer yr achlysur ac yn cael ei dangos ar ei gorau yn fan hyn heddiw yma, mae'n edrych yn dda iawn. Brydfa Leithiol yn brydfa eitha enwog. Yndi. Ac yn gyson yn y cylch yn y sioe frenhinol. Ar ffair ea. A Hom wedi symud yn dda trwy gydol y dosbarth yma chwarae teg iddi. Yndi, mae wedi cymryd ei dangos yn dda chwarae teg iddi. Hyn o waith i cael ei wneud i baratoi, sy'n ni'n dweud. Yndi. Mae hi ar dop y gem fel petai heddiw yma. O ran cynnyrch a mynd. Leanne Evans o Landinam. Yndi, mae hon dipyn bach yn wahanol. Deip. Mae'n dwt iawn. Y march Helen Harvest Gold ac allan ar gaseg Stoke Taffeta. Os Leanne wedi cael dipyn o lwyddiant gyda'i march Little Byram Harry Potter. Yndi. Wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn. A mae Stoke wedi gwneud dipyn o ddefnydd ar ceffyl Palomino o Helen i ddilyn y lliw swn i ddychmygu. Wedi cael ei magu gen Taylor Johnson, Llandyn Hall, Llangollen. Mae hon di dod lawr o gyffiniau ar exam bore yma fyswn i ddychmygu. Wrth gwrs yn cael ein anodd braidd i setlo. Dim wedi gweld dipyn o hynny efo rhai ifanc bore yma. Bod o'n anodd iawn iddyn nhw. Yndi, mae o. Am dopi, achos dyn ni ddim mewn amgylchiadau naturiol o gwbl. Na, gyda o bell ffordd. A fel ydych chi'n dweud, mae hwn yn ddosbarth o amrywiaeth. Gofo, o, mae di penderfynu sydyn iawn. Wel, does na ddim amheuaeth yn y dosbarth yma. Mae'r gyda het i ddiosg ac Leanne neu Laura Evans mae'n mynd i gennych sy'n mynd ar wobr gyntaf gyda Melai Shea Delight. Felly gyfechiadau mawr i'r holl cysylltiadau gan ennill y dosbarth yma i ebolesu neu adferch blwydd yn yr adran ba. Melai Shea Delight, exhibited by Laura Evans from North Carolina of Virginia. Second is 862. Ti'n arau? Ie. Wel dan, bai. Felly gyfechiadau mawr ennill gyda'r eboles blwydd. Dipyn yn y feroedd yn y dosbarth yma, ond y safon yn dda beth bynnag. Gyda popeth arall ydi. A sbych a hanes yr eboles yma? Ddim i fi yw, fi'n dangos i rhywun arall, ond mae wedi bod yn dangos i'n lleol, mae wedi ennill Crinipin, so fi'n hapus iawn dyna. So pencampwriaeth nesaf? Ie. Bob loc. Diolch yn fawr. Diolch. Position 866. Led off by the woman, Melai Shea Delight. Llawn gyfechiadau mawr i enillydd y dosbarth i'r ebolesu na adferch flwydd.